umwanya munini ariko rero nubwo biruko nari mfite ikibazo ushaka kubwira mbona ukuntu aho notangurira naho nohera she ikibazo ufise ni kihe kandi iyo ngorane ufise ni iyi udashoboye kumva ikibazo kindi ufise ni kihe kandi urazi ko wambwiye ko mu bibi no mu byiza kuzobana nanjye yes kandi sinibeshe ariko ndafise ubwoba ko ikintu ushaka kukubwira sinibwibubona ukungene uza gucarikanya be umva amahoro umbwira ico kibazo ufise icyari ico nta kibazo ndakwishura be urazi ko nibungenze urazi ko nibungenze nebe nico nshobora kuri iki kibazo none be noreka kugira ikibazo gute ingorane wumva irimo muri ivyo ikibazo numva gihari nuko muhira bari banyirukanye simbona aho kuja kandi urabona ko nagenze n'ishakoshi ikintu cyo kimwe wotahura umwana n'umugisha kandi umwana ni ubuzima bwiza kuri twese icyo ni ikintu Imana idusezeraniye kandi duhaye ndabwo ikintu kimwe pe wumva amahoro wumve ko utuje kuva kuno ugira kwihereza sibyo she ubu urashobora kwemeza ugasubira muri bisike tukabandagiza Okay, amaciza. Je ngomba ndagusabe umbe ikintu unkumiye ko ngaha mu barabara. Nico ngomba sabe umbwire. Nta kindi. Alice wako. Lelelelele. No, bamucomokanye. Wasaze wapayutse byagenze gute? Jewe nsara jewe. Je ndakomeye. None kwanza tatawe gashansanzu nwawe twakugendeye gute no muzi. Okay, mbwira ikintu mpamagariye. Ivyo byarise byaki wewe usinzi. Erega Alice yarongowe. Beti. Ukurani natisha cyane. Ndagukinisa jewe. Alice yarongowe. Niwo murongo. Hari abashushe bamubona. Ni wewe murongo ye? Ndakubwiye hari abari bashushe bamubona. Wewe warahoze. Muma muroni wewe murongo we. Inde jewe. Ubari ku mugabo Brad. Twingi yaramucikanye. Kitareka kuntinatisha. Kese ndumwana gukinatisha. Brad none sinahejeje kuvuga ndibaza ntiwabyumvise yaramucikanye. Ejo twahuye nijoro urumva bagiye gusuma bari sambamba umwe babiri none kindakoze kije aha wampamakaye ngaha kugira ushake umbwire ibyo yara makuru none se makuru ntago aya makuru kandi amakuru muri Amerika barayarihira nawe wacusigira nk'ibihumbi 5 ahubwo nakugusigira amakofi none Brad ugira ntake sabu jewe nandite nagutwaye umukunzi urashaka kumpamagara umbwire ibintu nk'ibyo jewe Chiza muri kadarasa mame ibyo bukaraka kundangira aha ndakurangira ibyo ushaka gusa yego amahera none byo kurera ubusa nakuzaniye amakuru ku buntu amafaranga hanyuma ndagutwara iwe amafaranga wanje se kibazo urashobora kugenda ugutwara gusa nibyo nkeneye nta bindi emwe tugende izo ni ngorane hano ndabaza umugabo yawe ari hano umugabo wanjye siyo ndamukanya nturinde kumwira ngo siyo ndamukanya ikintu kinzanye ngaha uravyumva ikintu cyose uzi noba naraguhaye uravyumva icambere wewe nta kazi ukora ico nico cambere ikigira kabiri umugabo wawe ndazi ko afite akazi ikintu nkeneye ikintu cyose noba naraguhaye cyose ndagise ku rutonde ikintu nkeneye
nukumpa utwanje twose. umviriza ndakubwira igihe wabimpanije ko nta usovye je nageze ndakora mu mufuko ngo mbi ibintu byawe kandi nikindi nari nakubwiye ko je ntagukunda Ariko ndabiguha wararyoherwa? none nagusovye ntiwabimpaye narakubwije ukuri ati je sindagukunda sindabikubwira none utamukunda ukamurira ivyiwe kubera iki none yabimpera iki kandi namubwije ukuri Ciza. Cyo ndashobora kumwihanira. None uce nubwe ngo ibiki n'ibindi. umvise ndakubwira sivyo uru n'urugo gundi mugabo kandi igihe wabimpa siho yarari sivyo Kutamubwiye kandi ibintu ushobora kuba waratoye. kandi igihe wabimpa ntawe twandikiraniye ko je nzokuriha sivyo wabimpaye uri kuragura urukundo kandi ubakura urukundo rutari narakubwiye ko ntagukunda sinzi icyo uri kurantonderako eda yere sohoka umugabo wanje ntatagusanga ngaho Ariko umenye umunsi ndabiguha. Wavyakiranye umutima w'urukundo. Uravyumva? Ahubwo tutaravuga vyinshi. Mpereze byose wanshiriye ngaha. ko wumva navyakiranye n'umutima w'urukundo nari nageze ndakubwira ko ndagukunda kuri kubima kubera ndagukunda canke wabimpa uri kurugura urukundo Babona. Byose byo naravuga bizwe bikeneye ngaha kugira tuvane amahoro. nakubwiye ko atawe twigeze twandikiranira ntahahari umviriza reka kwirigura imena umutwe tugafata ku ngufu tugaterure tugatahana mutahana wewe nyene none ubwivyo utariha je namubwiye ko ntigeze ndamubwira ko ndamukunda ntabyo wibuka sinabikubwiye sohoka kwanza uriko urasohora abandi mwebwe hari warariye ivy'umuntu tugafate ku ngufu uno munsi uraba umugore we ku ngufu Ciza aho kantu mvuze niko. Kuko abahemu nkaba. ngo mama yangu jewe tanga shinzi ukamufata ku nyene rimwe iki kabiri gatatu mvuze induru ko mufashe ku ngufu iki mvuze induru hari umunsi uzobona aho yikomera taha gusa sohoka abonye ndakubwira ugatera ndagitume twomokera muri kongo ka Ndakubwiye ikintu kimwe. Aho uvuga ngo ugomba kumindura. ufise ikintu kimwe kikiwe ushaka kumbwira Sawa nta byishimvuze. reka ntefune shari kamwe ni zero. Swing. Yo. Salam. Ese neza. Bashimye utakunda kugendera bimeze gute. Swing. Hakintu kinzanye. Kandi ntatevye. Umugore wawe. Hari deni yagiye afise. Iyo deni sirindi arifitiye Musa. Bahoze bakundana. Ubu rero Musa arantuma. Uri kintu cyose yamuhaye. Utigeze ukiriye. Umbizi rero Swing. Kuneza cyangwa kunabi. Ivyo bintu byose utigeze ukiriye. Ubutumwa nko kubitwa. Ubutumwa ndabushikanye. Sinzi icyo ushobora kurenza. Wahejeje. Ibaze je nahejeje. Ingwe nicyo kintu cya mbere mu buzima bwacu nubwo gisaza mu gihe kiri mu ishamba ryayo ukumutunga umuhindo wayo wonyene uribukana utundi dukoko twose tuba twegereye ngaho hantu. Icya kabiri kandi igihe cyose ubona uri ku isi ntuzutinye ibigomba kuza ariko uzutinye ibyarengana kuko ibigomba kuza ntubu uzi ko uzobinesha cyangwa utazobinesha. Ujya n'umugore wanje kandi ndamukunda kandi amadeni yose yoba afise anyerekeye. Ikintu cyose cy'ideni yoba yaratoye kinyerekeye. Usibye ko ntashe nkasanga yatetse fungura karangura amabanga y'urugo buri kimwe cyose nkagikora numva ndikonze. Ndamukunda gusumba uko nikunda. Umuntu ubarondera urwamo uza kurondera umugore wawe
twubatse twubatse nk'abavandimwe nkagishike na gisaza gute mubabazwe n'urukundo rw'abantu babikundana ishyo shari muri kurahe unyumvirize neza swinga kano kanya ndumva yuko ufise confidence nyinshi sinzi kiriko kiragutira amanyana ariko umenye neza musayi yarahiye yuko buri kintu cyose yamukosora tegerezwa kukiriya kandi uno munsi nje neza hari umunsi nzozana amahirwe masa Okay, I'm gonna have to go to the hospital. Hali nishio mtu tu. Ikibazo kusisi kiri. Uramu? Cyane. Ndoza ko atari mushobora kumpisha. Urukundo ni iki? Ku mutima w'abantu babiri naho nyene. Ashaka umbwiza ukuri. Inyuma yo gukundana na jewe, nyuma yo kubana na jewe, ninde wundi muntu mufitanye ikibazo. Kandi ntumbeshe. Kuko kambeshe biza kumbabaza cyane gusoma. Ingazi cyo kurabura gatacunda yitse. Nziko. Ashira kwizukuru. Kandi sishaka umunyinisha. Urabitse ndagukunda kandi akuba. Kuko bahakwanje sishaka kuhindura. Agaciro ndagwasha guhindura ko akagaye. Ariko nifuza ko urukundo rukunda ruvuga cyane. Wowe n'izina bita Musa umuzina ngehe murebuke. Urazi ikintu cyane cyo navuga nuko Musa yarandondeye vraiment sinokubesha kandi iyo umuntu atararofata ingingo biragoye guca umuntu umwanya kandi ikindi ariko Musa sinigeze ndamukunda nandi kijije ukuri Ashatse kuvuga ni irihe deni umufitiye nihe project mufitaniye we na Musa Musa nta project dufitaniye uretse ko ibintu nyine utuntu duto yazarampa turi mu rukundo mugana nje nabwo yabimpa naramubwira ko ntamukunda Chérie Abana kuri kubyagenze Jewe navuye ku kazi navuye nkango ngiye ku kazi nkora n'umuhungu ntanzi kamwe no gusa Mugenzi amusa ambwira ati ide nibyo ikintu cyose uzi kuba warakosonze kuri Musa ko ashaka jewe ndakimuri kandi ko yamaze gufata ingingo ko ntegerezwa kumuri ico kintu umuntu maye kongera kija muri vuga ngo uno munsi inje meze neza ntuje ejo nzoza meze nawe ari majambo no musaje yoroshe ikindi kihazoza tworoshe rero ushaka umbwize ukuri umukunzi ikintu kindi kirenze ivyo bintu byose uvuga umufitanye n'igiti kwako no kubura wewe no fuma kuri ibindi bintu byose bishoboka ndakwinginze umbwize ukuri ikintu cyo gihari mu mara kukorana na Musa cyane ideni umufitiye nyamukuru muri ngenda muri sishaka ko ejo uzogenda gusuma uze ngo gusinzikara cyane je ngira ikibazo kananka ejo bari tumodere na cyane biki tutunganye nawe ukabaze ko hari ikindi kintu kinyuranye n'utwo tuntu duto dutuma mara kurasha rukundo cuba kiri hagati yawe na Musa ufasha kimwe nta kintu na kimwe gihari duhuriye ko na Musa uretse ko hoba hari abandi bantu batanezera urukundo rwanje nawe ubundi Musa nta bindi dufitanye biri hejuru y'ibyo nakubwiye Siri mugana ofisi ngore niwe nakubwiye ati nshaka twicara ahantu hatuje tuganire ati nawe sambamba urumva ata muntu numwe ashobora kutubangira niyo mpamvu ndiko ndagutwara hariya bebe Nditwayagira ngaho oya Siri hariya niho heza oya reka nawe ndaheza gutera none Siri ntuzi ngaho ko hari abana bakunda kuza kuvurugana mukatwicaye hariya turi babiri nta muntu aza kutuvuruga oya bebe oya Siri oya Siri oya Siri oya Siri none
Chiza. Sa? Turimo nibi. Oya twari ko turakina na seri wat. Mbiza Chiza. Umukobwa aho mujanye he? Ibiki we nawe. Rero uruko turakina. Mukina hiyo hasi urugo rwagutse mwaye gukinira ino. We nawe urafise ingorane ntuwobandanye byo warimo. Chiza unyumvirize neza. Umukobwa ndabona ko agomba kumugira nabi. Seri tena agomba kugira nabi te. Seri. Ntimukinira hiyo urabona akaja kwishura kuvuga yuko agomba kumugira nabi. Ikintu ubwikora wowe uyumviriye. Urafise ubwenge bukwiye. Eko muhungu. Ya reka. Uko no gufata ko nguvu s'urukundo. Uko s'urukundo muri. Mukufata ko nguvu. Chiza ihanura. Bega umwana w'abandi hamwe bo gufata. Wamugiriye nabi. Uraza ko vyoherera. Nene ntibyaheze none ntiwogenda seri yizire shaho ntaduteranye bebe sibyo. Mukobwa. Aho wamusanze ni wiwe. Ni muri ghetto. Turiyubara. Kuburyo neza. Ni biki woko wibaraguza muri ghetto habaye. Genda rero none ntibyaheze. Chiza unyumvirize. Ndiko ndaguhanura. Uno mukobwa. Seri ntumwumvirize. Kwa yagusanze muhiri wiwe. Bayi na seri ntumwumvirize. Iwawe sukuvuga yuko. Uca mukora mutiyumviriye. None ntiwogenda. Ariko yari impanuro ya boss. Bagufasha umenye yuko wogirwa nabi. We nawe ingorane zawe. Ingorane zi. Nize none ndiko ndakubwira ati ngo worohe tuganirire ahatekanye ntiwari koro. Nta hari hatekanye nzenze kunjana hari. Ya mugabo nawe. Erega kiri mu butura nawe. Hari hesirikwi none hesirikwi te mwibutura ntucumenye uburyo byaranye. Yes. Oya sinsubira base. Subira tete. Emma. Sawa rero katugenda. Tuje. Ariya. Oya. Yeah. Ngiri ntaye kwana. Seri ariya. Aya ngiri ntaye. Tuje ariya. Aho umuguta ute ariya. Oya reka. Ese. Tuje ari oya. Yeah. Come on, boss. Yes, boss. Very good. Fresh. Mother fresh. Yashimima. Hama. Je, narikunda ja ku kazi. Ikintu agomba ndakwaza n'ikindi. Uravyumva? Niba tikakazi none naguhaye ko kazi kagenze neza. Ntagira ibintu uncisha ku ruhande hirya no hino, niba tikakazi naguhaye kagenze neza. Boss, imva neza. Akazi wampaye narakoze. Nubwo nagakoze. Yigeza ntahura neza. Naramubwiye yuko inje ku neza. Ubwa kabiri zogenda ku nama. Ndakubwira ikintu kimwe. Je ntanze akazi, nimba ntanze akazi. Uravyumva? Ntumbwire ibiki n'ibindi. Naguhamagaye ariko ndakwizera. Ahubwo umbwire ati akazi kagenze n'akandi kagenze. Je nta bindi nkeneye. Amafaranga sinaguhaye. Boss, amafaranga yose narayabonye kandi sindakwishyuza. Akazi kagenze neza. Aho umwanya wawe wose uzonkenera zo kumara. Ya. Ikindi naco ntakeza. Chiza n'umugenzi wawe. Ariko cyo no gusa uwo muhanira. Aka kanya ciye muhiri wiwe yarafashe umukobwa ku ngufu. Eske hamwe bamufunga byo genda gute? Ndakubwira ikintu kimwe. Ciza ni ciza, akazi n'akazi. Je naguhaye akazi. Uravyumva? Sinaguhaye kuza kuraba ciza. Ya ciza. Ciza ndamuzi. Ivyo ubindekere. Umugabo akazi je naguhaye, ndabira akazi naguhaye. Uravyumva? Ahubwo ikintu nkeneye kumbwira akazi kuntu kagenze. Sivyo? Nitwinjije mu dosiyo iyindi. Boss, nakubwiye yuko akazi kagenze neza. Ahubwo undi musi wose uzogerera so marize. Ikintu nakubwiye, nkeneye kumbwira ati je afere y'akazi nayirangije kandi nariko ndihuta ndiko vitano ndiko ndaja. Sivyo? Ibisigaje ikintu nagusaza iki uzon telefone umbwiye uti akazi je nakarangije nta bindi c'est fini. Swing. Nyamba ntihenze niba dekara wowe swing. Amahoro. Murameze neza.
hama nibaze ko nabanje nkenze nibaze ko bari swing mbese maswing sinakubwiye ko sinzi ko nabanje nkenze nibaze ko swing bari nawe ntabwo wibeshye jewe okay hama swing urambabarira ko bana banda gutegereza nk'ibara abantu sibyo ikintu nkeneye nibaze ko umugore wawe wararongoye sinzi ko umugore wawe mwamwe aravuganye ikintu nagomba ndagusaba ikindi agafagitire ako bemera kubwiye je ndagafise ikintu nkeneye ni amafaranga noba naramuhaye umugore wawe ndibaza mwamwe arabivuganye muri umugabo muto wahejeje je guheza nahejeje ikintu nkeneye mudufaranga twibanje urakwije mu mutwe aka kanya ngo mumbire ko je ko nabana kwije urumva ko butonze neza ubwenge bwawe buri kugihe nkuko wari usanzwe kugira umuntu w'umugabo swinge ishuri ikibazo niko nakuba sinakwishuye je ngira kwanda kugira ati je ndi umuntu akwije basi ushaka kwije basi sagwa entry kugira nkwereka ko nkwije nkeneye amafaranga yigwanje ibyo wayaguranye uri kwishyuza yo wampaye naraje kuri wowe cyo gukopesha cyangwa ikibazo byari n'iki wombwira bati kadiri ndagufite ndakakurenganya ko ahubwo bivuga uti wonyereka iyo fagitire kuntu yo ingana kugira umpa amahera yiwanje fagitire yanjye wampaye kuganitsi umugore ufise ntawe ndamunzi mwari mwagutse ndakubwira ikintu kimwe ituvuge meshe ngaha nta kintu kimwe nyakubwa mbaje ico mwaguze n'umugore wanje wadandaza yaraje gushora umugore wawe yaramukunzi wanje urukundo ni iki ntumbwire urukundo ni iki ujya mukobwa naramukunda kugusumbya uravyumva nico gituma ndakubwiye akanya nino saha ko nkeneye utuntu twiwanje kumpereza kugira mbandanye nyene niko naje ikibazo kimwe nitubishiremo ibintu birebire nyamba mukunda kugusumbya mukugira na mutware naramushimuse naramwivye canke yaraje kuneza nk'umukunzi wawe gufata ku nguvu ntuzi ko bihari naramufashe ku nguvu isaba ko wora mufashe ku nguvu urondera ubutungane n'ubundondere uri umupolisi si ubutungane ahubwo ku ruhande rw'iwanje je turavyimarira nanje na jewe na wewe bo mu buzima reka nagomera guha impanuro imwe kandi uze wamwigira igihe cyose urukundo uratandukanye n'urugutana hariho kumenyera hariho gukundana hariho n'ico bita ibishobisho no kugura urukundo igihe cyose uzo ugomba kubaho nawe uze ugura urukundo uzo harara umuntu cyangwa wiharage iyo urukundo rwafashe umukobwa vyanyavyo canke umuhungu nasubira gukontora ubwenge bwiwe uyu mwanya uri kumubwira ko hari amahera wahaye arisi n'umugore wawe ndiko ndagufata nk'irwabo rw'umugore ako kajambo usiye kuvuga Alice akanyino sawe ntiwumvana ngaha uko je nanje ntuzi cyone wejemera nkaheza cyane washatse kumpagarika kubana nawe niba uheza ugomba kumpa utwanje nta kibazo ndakwanya sawa kubandanya impanuro yagusa ubundi bwo mukwiye kugira byasa mu mpembe tembe nicaye n'ubundi munsi mwana wa mama umukobwa nabwo ati sindagukunda ni sindagukunda nabwo ati ndagukunda ndagukunda ubundi bwo uzoruha uyatanga isita gusa watanze nandi uracayatanga gushika wowe ubaye uwanyawe apana ko ubaye ukiyofa mu twana n'umuntu afite aka kanya nino saha uri kurambira je ko nabandi kirofa swing nibaza ko umukino uri mwatawuza je ndakubwira ikintu kimwe watwaye Alice wanje uri kurambira ko nabandi kirofa aka kanya nino saha no guhamba Alice nkamutwara neza ndakubwiye ati umukino urimo ushobora kuba utawuza uwufashe nk'uko uramutse swing none ndabona kubwira ikintu kimwe ayi wanje uri kurafinate uravyo kurafinate ndakugorore kumufata neza n'umutungo ndakurubwiza n'ishati kandi ndayikwambura ifata neza rimwe kabiri ndakubwira ikintu kimwe icyo turabona wowe niwe wifuza kunyereka ikintu ushobora kubona niwe wifuza kunyereka ubwenge ikirofa c'umuhungu nka wewe uribwa amahera n'umukobwa hakagira yakugira ahantu ukaguma wicaye hasi nk'ukigwara uri mu mutwe ese ku mukobwa ari se yazo gusukumana mu mfuko wewe amahera so yamwihere mu buzima bwawe yaraje gusinda muhera aje kuyatora umva uzikore wiha agaciro wenyine ubwawe kugira ngo dukomeze ubikire hakenge
ubundi nuko uhuye nasenze navuye muri mpemu iri muri mpemu yera ubundi nagukubita ukavanga aho uri poze watuje neza urumva wanyawe ububwenge muze muhore mushiramo wowe urashaje ntahuye narize rodera wo mungana agaciro uwatanganya amata ko ntabwo woga hamwe ushenzi yakubwira ikintu kimwe umbwira waranyigishije aka kanya rino saa ndaguhaye iminota 50 wegenda uryoherwe ariko hazogera igihe kimwe n'umunsi n'uyu utazokugera uryoherwe usigara uvuga ati mbega Alice namutoreye iki icyo nakubwira mwaka kanya rino saa bagira ikintu kiba kiberenga ariko ikintu ugiye kubona uzokibona Chica. Bora chakula cha mkabala. Niho ngikorera niho najya sindarahe. Okay. Karibu cyane. Hano usanzwe mba. Ni heza. Umugore wawe uraza hano yagiye? Ego yenge guso. Narataha ngo mbona umenga yakarana basinzi. Kibazo bayavuye na cumi bawa. Uri mukuru? Ya umugore wawe ntabwo yagiye gusoma. Umugore wawe bari kumwe mu kabari n'ubundi mugabo muri ka kabari hajya murera. Niho bari. Anje twajya bwa. Tufinada. Umugore wanje meje kumereza rasiyo ambara kwa gusoma sibyo? Ibinyuranye no kugenda gusoma nta kinenzi. Cyo mbwira ngo mu kabari ndabizi ko iyo wafu ntashobora kuja mu kabari itisa. Udashaka kubyumva. Umugore wawe batananye n'umugabo bahora batanana mu kabari hamwe nkorera. Niho bari. Anje. Sa tureke brag gufina takubintu vyingo cyo gufina takubintu n'uturukundo ujya n'umugore wanje kana mukunda aranigira neza ureke kumfitinatisha mu byo nobandi kondo ivyo uri kuravuga urafite iki vyemeza ko ari bari kumwe n'undi mugabo mu kabari si vyemeza gusa n'uyu mwanya bari kumwe ingo tugende uze kubirara akoze urugendo kwiza bye Shed. Ariko vrema wabaye iki? Ndaguhamagara uze dufungure ntiwitaba. Meza. Bihabaye. Alice ndekura. Bebe tuje kumeza. Alice ndekura. Habaye kibasi. Be no, ndaguhamagara dufungure. Alice ndekura. Habaye kibasi she. Sheri no, ngo tuje gufungura ku meza. Alice ndekura. Ahajuma nakwata mutima rwenge mfite ko kirofa. Habaye kibe. Habaye. Urukura ngira ko zizinye kutanze byabaye. Urukura ngira ko urusike ndi koropesha imbere zawe. Bena na kimwenzi habaye kibasi. Ndakubajije usike nigira ko jubu nako ndi koropesha imbere yawe. Uvuye he? Shusina Ndoza ko ndi kirofa imbere zawe. Alice, aho waje gusuma wacuca he? Unyishura utambesha, ukambesha ndakurandagura, ndagutabagura kujye mbita muri nyama. Ituye mu barawa. Bena nawe naciye. Nusubire kumagara. Nusubire kumagara ko nshiye wawe je. Mpamagara n'izina nibazo rarizi. Kirumvikana? Mbwira ahantu waciye n'uwo mwari kumwe n'ivyo mwarimo. Byandasubira imbari. Shaka unyishure uripoze ikintu ijambo rimwe kurindi ikosa kurindi nta kintu na kimwe wibagiye. Kuko kibagira ndazi neza kuza gusohoka uve muri ino nzu utari umuntu muzima. Kuko mo kogenda kuneza aho kumwari kumwe byo bafyiza nsigurira. Bena nawe naciye navenga hange ndagusuma. Ari kwizukuri. Mwari kumwe nande aho ugiye gusuma. Aho ugiye gusuma mwari kumwe nande. Uvuye cyangwa ugenda. Winje mwari mungahe. Nyishura utari kurambesha atakire ko mumbeshe. Nyishura. Bena nawe naciye. Kugira ngo bigende neza mutekano mwe ntagere kuko nabona boko bakagutabuka utabara. Ariko siza ndakeneye umbwiza ukuri impamvu telefone umbwira yuko ukeneye kwa bwawe.
kandi umbwize ukuri utambeshe. ariko petit frère wanje impamvu nagutelefone ndakubwira ko ngomba gutaha ndiko niyumvira ko naje kuba hataragera kubera ko umugabo wanje tubanye neza nta kibazo na kimwe dufitanye. None ikibazo kiri hehe? Nyimba uri kumbwira yuko umugabo wata kibazo mufitaniye ukaba uri kumbwira ngo wagiye kuba hataragera, ikibazo kiri hehe? Naje we petit frère wawe ndiko ndiyumvira kurongora kumvuze uko wagiye uri kumbwira ngo wagiye kuba hataragera. Ikibazo ufise ni giki nico nkeneye umbwira. Byo kuri nta kibazo na kimwe fise. Uretse ko nyine numva shaka gutaha. Nta kindi kibazo na kimwe. Sister, nyimba uri kuvuga ko kutagomba kubaka. Kandi hari abakobwa benshi babuze abagabo bifuza kuja ku bagabo ariko ntibabaronka. We nawe ukababwiwa amahigo ukamuronka ariko ukabuguma umwitesha. Mbeho ndakubaza ikibazo kimwe. Iyo nduvise uzocuijana hehe? Uzoijana kwa papa. Umviriza. Ivyo ikuragira ntibikunda nyimba bakuroze. Uvuge neza tukujane kwa rucanje. Kandi ntabirenzaho. Umviriza. Ivyo kuvuga kugaruka byo byo ntivyo ukunda. Nyimba wa telefone umbwira ubwo burofa bwawe. Mbeko wari bavuye muhira bakwirukanye umunga akemera kugutora. Uko musubire wigarukanye. Ubwo ntiumva kuri gukoresha ubujuju. Nyimba wa telefone umbwira ubwo burofa bwawe. Je nabwo nkeneye n'undi musi nzose kumbwira. Urikuranye imyotsi urikurarira yo mana we urikurizwa ni sindiko ndakubaza Wowe uri gitero muri runo rugo rwanje uri giki? je sindi gitero wariye amafaranga y'umugenzi wanje rero nje kwishuza Nariye gwawe. none ndi wariya ya swing none wariya ya swing none ndi wariya mahera y'umugenzi wanje wariya mahera ya Musa ni Ngomba uriya umusore nkujya afise isura nziza urumva umwanke uze ukunda gasongo yeye mobali nanga None ariye mahera y'wawe. y'umujama wanje Nzawandikira amenyo umenga nariye gwawe. y'umujama wanje Yo gutumye uje kumwishuriza. none wibaza yuko nga uzoronka amahoro utayazanye Aho urazi ko winjiye gutosohoka. Mana we jewe nazoka jewe je umbiriza jewe nubwo osara jewe nka urabona inzu yiwawe noyiduga ko vye nkagorokera inyuma Mviza ndakubwira. Nabuzusa. uri kuranyirukana jewe jewe urabona ngahanze ati no paya nkaduga nkagorokera inyuma Uzikura umusazi utabwiye ngo ugira. wewe Aha uba wabuze akazi kugira ngo wowe uje ukuguma uncungacunga umwanya wose ngo nari ibintu by'abandi. none wabiri Nari ibyiwawe no. umugabo we n'umuhimbiri nari ivy'abandi Umugabo ko yaranze sohoka edaire so. tuzogutera inda mu yindi mama yangu Sohoka rero. nta kibazo ndagiye Genda nyene. mugabo ngaho uzoronka amahoro Genda. ndiko ndakubwira uzoronka amahoro uzoronka amahoro ariko muturishe nibiki reka kunyirukana reka kumfata nabi urabona cyo mugabo muzi muri ko urafata nabi nabi Naguheranye wewe. noheranye umugenzi wawe tuzogufata kungu Yambari yako, yambari iki. Hodi. Hodi. Karibu. Yego. Ni sawa? Mmeze neza? Karibu. Kama nashaka Alice? Alice? Alice uvuga mufani. Ni mushikawe. Uri muyomba, niwe muyomba, ninde kuri wewe. Kumana amaseno kwinjira. Alice umukunzi wanje. Hayo muri kumakina atakumara muzi. Ndamukunda. Ndasubiyemo. Umukino urimo hoho wewe urawuzi cyangwa urawusobanukiye?
w'urukundo uyu mukino w'urukundo narize uranze oya ngo Alice uramuzi nakunda rwose muhuriye kujya umushiri wanje mama nagiye hingana gute kinini rwose hari umaze kuzana akangana gutega mu ikeshi kabisa amaze kuzima nakangana zamaze kunzima ari byinshi kandi bimeze neza kubera nawe hari icyo umaze koko ni byinshi ntukumone kunda kwasa mangako niko ndafika nawe igihe umaze kuza ngahingana gute icesha kingana gute ndabaje mu nzu iwanje umaze kuza ukangana uranshona inshuro iwanje umaze kuza ukangana keshi umaze kwaza kenshi wakoreyo ibiki n'ibiki nta kimwe nakoreye umugore wanje ari kinatiro buri muntu wese de ngahamwe ngaho mbiriza jewe amafaranga yose muzokina yose muzoyaronka ko boss yambwiye ati no kuba turubika kugira ngo babeho nabi kuko nabone bamubabaje muriko murabyumva ibyo uri kuravuga nibyo gusa rero wowe akazi kawe sindakabona nubwo uri kuravuga ngo usaka amafaranga uyu ryari yaragiye yarakoze uri kurumva wowe mu myora amazi ngo usaka amafaranga araba yaragiye arahatwika harashya nukuba turubika iza wowe ugerageza uburyo bwose ujya mu tipe umusire ku murayini umurese yo umviriza boss byukuntu ushaka amahera akazi kariko kose ngiye kugakora kandi ndazi ntuzogaye ntiwumva none musafise amafaranga nayo guta azoyaduwe n'ibiki bigenze gute boss urabizi umugabo kweli ni ntare kazibe intare ni jewe ndiko ndabaha akazi ujya n'umuhimbiri aramvunaguye ndakeya ageze iki aramvunaguye genda ubanze uruhuke muhira kwanza abwiye aguhonda akaguhonda babwiye bana kuja gatu umurese umushire ku murayi umuduzi umumanure amafaranga ari ngiye kumuha keya hamwe amahera azoyama ntarinze no kumubwira erega tumwembwe gusa rero n'abandi bari mu ruba nibaze je waramaze kubona akazi ko nagakoze oya urakora n'ubundi uzobandanya ugakora no muhiri waje uzogakora sibyo inzote ndakongera umushahara ni waza muhira naho mugabo wese mbwiye wewe ngiyo azoze muhira mawuja gute swenda kwinjiye okay nashaka umugabo wawe ari he umugabo wanje ariko umugabo wanje si hari mashira yagiye he ariko nubwo biruko ntitwabamenye okay noshobora sinzi ko yarakumbwiye so kumenya n'ibintu bisanzwe ko kizima nuko numva ndushe nakunumye ka chambre y'umugabo wawe ndarukiraho ubwo we n'urugitero gute uruhukira muri chambre y'umugabo wanje okay ibyo ni ibintu birebire kuko njyewe sinanje kuruhukiramo icari kinzanye si kindi nuko utamubwira ujya mugabo wawe ati umugore mukuru yamyenga ashaka rasiyo kandi nuko wenda iwe ikuze ibomeze mubwire ko rasiyo yahetse bibaye ngombwa nze kundondera kuri telefone kuko genda mwanda sindamubona nunaho no mutelefone sinamutora ati subiriramo neza sinimada cyangwa niba utahuye cyangwa ibaza ko n'abandi ko ndakubeshya sindariyiwe umugore mukuru muri mukiro wanje madamu wewe ubwo ntiwasaze cyangwa wazimiye tukuzimurure vuga basi tukuzimurure n'umwana wanjye tumye ashaka baramurura nusuye kuvuga amajambo bazi umwana wanjye ahubwo si icyo cari kino tukugwarira amajambo yanje ndayata kuri wewe
Ako ngira ngende gusakaza mu byazi kudondera mu telefone. Wowe uri mu kiba wanje, je ndi umugore wa mbere. Niko byakubwiye nawe muri kuri ndaye. Mubwire yuko naje kumurondera ngaha. Andondere kuri telefone shaka kamera ya rasio. Mara ya niyashika mubwire. Oi? Ndashitse mu rugo. Ha? Ati ndashitse mu rugo. Ngiye gato cyo tuvugana. Yambo yawe ishimaza. Ndamukanye nanjye ntacumaze. Ndamukanye ichimaza. Kana numva. Umugore wawe. Ijya shinzi y'umugore mbonye yicaye hajya. Asumvye iki? Nje gutora rasio. Kuko umwana wanje sinukwemeye ko yaguma hangayika. Ufite ko umugore wanje ari Nishinze asumvye iki? Je ndafitiye amaraso. Ndimo kuvyara umwana. Ahubwo byiza. Siba yakura. Ufite ko umugore wanje ari shinze. Nishinze narasumvye iki? Je ndafitiye. Wowe urubakutse neza uravuze ko umugore wanje ari shinze. Igihe cyose ukeneye induru kuri jewe no kubwira nabo umugore wanje. Uri kuvuga umugore wanje ari shinze. Cyanje ngagutwara rasio. Hamekera cyo ngufitiye iki? Ndagufitiye. Yande. Haginde ndayiterwa nanje. Naje umwana wanje uko ngaha umwana arashonje. Nje siko ndafungura twamwa ndiko ngi ibintu mengo umwana wanje arashonje. Kaje umuswa kagishano haratire mu kanwa. We. Nugwibaze ngo naje ndakoroheye. Umugore waracu ndamukoze. Uranyumva neza. Naje ngaha muri ngo kurondera rasio sinaje kuraba iyo sura yawe. Kuko nakiriya gihe unerinda gaterwa amabuye mu mutwe. Ntusubire kundugiriza ku muntu gatoya. Ntaho ndakuzi wandayawe. Uwashwe wasadunda we mukobwa nta namwe ndakuzi. Turumvikana kandi uzibe. Ntamenye wenyine kubona gatoya. Inzira yakuzanye ukabuyizi by'ukuri rimwe kabiri wasohotse. Umbaye indaya. Ndasubiyemwo uvuye wasohotse waje hanze. Mbaye indaya. Ndasubiyemo washinziwe wasadundawe wa mukobwa nyagukobwa ibihere hanze. Ikiyongere kandi utazungira kuvuga ko umugore wanje wongere n'umunsi wa rimwe kuvuga ko umugore wanje ataca maze ko ataco agusumba. Turumvikana kandi Shushu. Umbara umugore wawe. Muherasi. subira mu nzu. Ndavuze subira mu nzu nabonye n'ubu. Uri kunyagiriza indaya ngenzi. Indaya? Wa mugabo. Nuse kumya ngo ngo indaya. Indaya ni jya idandaza. Ndafisa amaso yawe. Ndongeyemo uri indaya umukobwa uri sadunda umukobwa uri kwe umukobwa. Shenziwe. Kandi mparimo kabiri wamvire mu rupa. Sohoka. Kubwira akiganza kiwawe. Simba mu rugo na rugo. Aha muri rero tutuga turi abagore babiri. Wanse amategeko arakora. Ukuvuga ngo yanasha sumbya. Ubona sumbya kuyo. Manzi umurabe. Asumbya iki? Fisi ibere rihagaze neza. Fisi inda yawe umwana wawe azokonga ibere rimeze neza. Uyafisi. Mengo ni n'umuhungu, umugore mutsima yambara amapantaro. Ariko mari. Kuri mwiza fisi n'amabere hagati. Mbega tatwaye wewe. Atwaje yewe. Kubera iki nawe yemeye gutera inda je nawe utandura mutwari. Bitsi gute. Nandugira. Mwese mukazibe soka hanze urupango. Nawe si sohoka. Urabitse ndagukunda bebe. Sheri, ariko ndi umugore wawe. Shushu urabitse ndagukunda sivyo? Singo bashaka kumbabaza. Ngo shushu. Be, I love you. Mpenzi wangu. Kandi ugende utuje. Kandi isore kuba ikigeragezo hicaje kugucako atari hundi. Nibaze ko ashobora kuba yaguteje ibibazo mu nzu ariko nta kibazo bihama. Turumvikana bebe? Bamusomye aragiye. Sinukumusoma no mwanya. Turana ku gitanda kimwe, turavyukana, nkunda mukora ibyo shaka byose ku burenganzira bw'iwanje. Je nawe. Ntabwo twogura n'inda yawe. Ndubahirije amategeko y'igihugu. Ndasohotse mu rugo rwako sinokuranya uri mu rugo rw'iwawe. Tuzohuriye twahuriye. Uno mwana nawe uyu azokubera.
uramaze kubona iyo ugiye kona imba ari inozi aho ziwe ziragenda zirahindukira zikakurya uyu mwana ni wazokura nibaza ko umukino urimwo ntawuzi ariko urashobora kunyonga agatako kawe usohokura urupangu sha sumvye umugore wawe bitako urashobora kunyonga ndamusumvye igisusu ndamusumvye uburebure ndamusumvye byose ikindi naco reka ngende nyonga agatako usohoke wewe zunze ko gasusu ano mwana uyu azokwana urakanana igiti nyonga agasako agatako usohoka kandi protayisi yaso sidi ya nyoko